Tere hommikust. Kell on 9:30. Minu jaoks on hommik. Esimene asi, jah, mul on nohu, mul on hääl natukene teistsugune. Ma olen haige olnud, ma ei ole sellepärast videot teinud. Jah, kaamera nurk on teine, ma liigutasin oma monitore ja siis kõik läks pekki ja siis ma tegin siukse nurga, keerasin toonid pastelliseks, et oleks nagu Martti Alliku video. Siukene soe ja armas. Nagu vlogger. Tore. Tahtsin rääkida play nupust. Nüüd kohe heads up. See video räägib play nupust. Kui sa ei ole kursis, sa võid videoda kinni panna päriselt, sest et see video on unscripted ja sitasti monteeritud ja kõike seda, sest et see on nii niši video praegu või nagu nii väiksele grupil inimestele vist, et vahet ei ole. On kuulata võivad kõik alati. Toimus play nupu gaala, sotsiaalmeedia auhinnad teiskorda ja minu arust oli parem kui esimene aasta. Kõik räägivad seda, et ikkagi oh, cringe ja cringe. Iga inimene, kes ütleb, et üritus on cringe ja siis ei räägi, kuidas paremaks teha või mis asi täpselt cringe oli, nagu, siis see inimene ei aita muhe mitte kuidagi. Sinust ei ole reaalselt kasu. Fucking stop. Mis ma kindlasti tahan öelda on see, et sellise ürituse korraldamisel on võimatu, et seal ei ole neid cringe hetki, kui seda tehakse sellest teist aastat järjest. See cringe kaab ära 5. aastal võibolla alles. Et selles mõttes, et don't beat yourself up for it, et see cringe on täiesti normaalne ja tavaline. Räägiks siis natukene sellest üritusest, räägiks see, ma loodan, et korraldajad ka vaatavad seda videot, sest et see on nagu oluline osa. Mul on mõned asjad neile, mida nad võiksid teha paremini. Küll auinnad nagu eelmine aasta olid sellised. Nüüd see aasta olid suksed klaasist väiksemad ringid, kus oli peale kirjutatud samamoodi, et mille eest ja kõik. Ja see play nupu logo oli siis suuremalt klaasi keskel. Ma väga tahaks teile seda auhinda näidata, mis nüüd jagati, aga ma ei saanud ühtegi vaata. Fuck race. Põhimõtteliselt, mis mulle meeldis, oli see, et see aasta ei olnud incesti. Incesti all ma mõtlen seda, et Kreeti korraldab ürituse ja siis hästi palju Kreeti inimesi saavad auhinnad nagu. Ma ei mõtle seda nüüd pahaga. Ausalt esimesel aastal, ma saan aru, miks see nii oli. Esimest korda tegime ürituse, me ei olnud võibolla nii kursis, eks ole, kõikide need YouTuberite asjadega. See on okei. Mina olen täiskasvanud inimene ja mina leian, et see on normaalne, et niimoodi võib juhtuda. Nagu, come on. Ja üldse, kes see räägib sellest, et mingid siuksed üritused üksesel antaks auhindu? Fucking Eesti muusika auhinnad on reaalselt selline üritus, kus minu arust kõik osalejad, korraldajad, sponsorid võiksid kõik olla koos laval üksesel vahet pidamata auhindu jagada ja laulda samal ajal, et sina oled minu sõber reaalselt. Nii et see on nagu kreeti, see üritus oli väga okei nagu. Võitjatest räägiks ka. End of an era, päriselt. Ja end of an era sellepärast, et aasta sisu looja oli Sarju TV, mis on väga välja teenitud auhind tegelikult. Aasta streamer, Manin Nominent, mis oli minu jaoks nagu väga nagu Aga siin ma sain aru, streamer. Ma streamisin, et streamimine tavaliselt seostatakse mängudega. Aga võite 100% jälle. Vend teeb seda kui tööd, esmaspäevast neljapäevani. Narr oleks mitte auhinda anda. Miks see on end of an era? Sellepärast, et Kreetli näitas seda, et me oleme avatud platform. Rahvas ütleb, et te olete nagu selles vallas parimad. Rahvas hääletas teid kõige paremaks justkui. Ja me tunnustame seda. Me tunnustame 100% Sarju TV-d auhinnaga. Ja see on oluline lükke. Ja kes iganes nüüd ütleb seda, et no jaa, aga nad võibolla ainult näitasid, aga nad andsid auhinna. Pohvi, see on tunnustus, nii ehk nii. Vahet ei ole. Et minu arust Kreetli näitas, et nad on avatud platform, me tunnustame teid, te olete olemas. Okei, te paugute meie kallal, aga te olete sisuloojad. Ja see on sisu ja palun, siin on auhind. Rahvas armastab teid. Välja teenitud. Super. Mis on pretsedent? Nüüd kui jätkuks mingisugune fuck Kreetli teema nagu, kas Isto või Sarja poolt, siis see jätaks nagu minu arust ainult neistest ja halva mulje. Sellepärast, et nad on saanud tunnustuse, Kreetli on öelnud, et
hästi teete, palun, siin on auind. Ja siis veel nagu paukuda on minu arust nagu natukene kummaline. Me võime aasida muidugi, et no jah, natukene koraduslikult võiks nagu timmida asju teha, mida Istaprotsent tegelikult tegi ka intervjuus Lauriga. Võibolla näitas natukene liiga palju suhtumist, aga no mis siis ikka, no selles mõttes. Võibolla see oli tema karakter, ikkagi Istaprotsent. Et mina leian seda, et nüüd on nagu geniaalne võimalus liikuda edasi sellest pseudosõjakirvest, mis on mingisugune Team Isto või Team Sarjo versus mingi Greitli asi. Liikuda sellest edasi mingisugustele uudele jahimaadele, mis on uudele, tulivärt, uudele jahimaadele, mis on võibolla viljakamad ja paremad. Et selles mõttes mitte leida uus asi, mida nagu vihata, vaid nagu mingi, ma ei tea, fuck postines, vaid lihtsalt, et teha midagi muud, keskenduda nagu millelegele muule nagu justkui. Sest et üldkokkuvõttes ma leian seda, et kõik YouTuberid võiksid omavahel ikkagi läbi saada, sellepärast, et te töötate põhimõtteliselt samas kohas. Te olete kolleegid. Ütlen vahel, et mind natukene üllatas see, et mingis Discordis ja kuskil oli inimesed kirjutasid, et Istaprotsent pidas ennast nii ilusasti üleval. Ma üllatusin. Ja siis ma olen nagu see, et jah, aga ta on ju täiskasvanud inimene, ta ikkagi teab, kuhu ta läheb ju. Minu arust nagu, kui ta oleks lällama hakanud, siis ta oleks debiilikalnud ju. Nagu, what the hell. Ja kõik, ja minu arust kõik need inimesed, kes ootasid, et Istaprotsent läheb koha peale ja hakkab selle inimesi sõimama või midagi. Minu arust te olete idioodid nagu päriselt. That is not the place. Nüüd, mis ma tahaks öelda korralduslikule poolele? Nüüd see on see osa, mis nagu korraldustiim võiks päriselt kuulata, on see, et ma räägin nüüd, kui inimene, kes on ürituste lavastamise juures ise ka olnud, sest et, kes veel ei tea, siis teater Mustkast ja ka kooli ajal, kui ma käisin veel koolis, et siis ka meie kursus ikkagi lavastas mõned üritused ka, eks ole, et väga tugevalt oli aru saada, esimesel aastal ja nüüd ka teisel aastal oli väga hästi aru saada sellest, et ei ole tehtud proovi piisavalt. Ja ma mõtlen proovi all läbi mängu. Enne üritust on kindlasti vähemalt ühe korra vaja läbi teha täis tehniline proov. Niimoodi, et õhtujuhid seisavad, kus nad peavad seisma, räägivad, mida nad peavad rääkima. Video ja heli on see, mis video ja heli peab olema. Ja keegi võiks vähemalt kolm korda läbi kõndida selle teekonna, mida võitja läbi kõnnib. Lihtsalt, et see oleks videos, oleks olemas ja nii edasi. Iga kord jah, võibolla seda ei ole mõtet teha, aga see on väga oluline sellepärast, et tegelikult see tõstab õhtujuhtide tempot, sellepärast, et kui nad on ühe korra seda läbi teinud, nad teevad teise korra seda kiiremini, see on fakt. Ja igasuguse erroreid on parem ette näha. Sest et noh, meil oli juba nagu Brigitte Susanne Unt tuleb laual, ütleb, et nad töötavad selle nimele, et Märt Koik ei saaks öelda, et on cringe üritus ja siis mõne minuti pärast on esimene moment, kus ma olen nagu, sest et mingi Svetpanga video on, mille pikkusega õhtujuhid ei ole kursis. See on black. Õhtujuhid peavad teama, kui pikad on videoklipid, sellepärast on vaja ka läbimängu. Palun tehke läbimäng, kindlasti. Palun. Palun, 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 palun. Kui teil on lavastuslikud elementid ja asjad, see on vaja kõik läbi teha. Mis on veel oluline, on see, et tehke, noh, see sama, ma tahan, mulle nagu meeldis see kuradi, et oli näha, mis moodi võitja kõnib lavale ja see oli minu arust nagu väga lahe, aga see teekond oli liiga pikk, see oli põhimõtteliselt jala minna siit Moskvasse nagu, see oli veits nagu palju. Et võtke nüüd esimene aasta, kui te teete kolmandat korda seda asja, võtke esimene aasta ja võtke teine aasta ja leidke see kuldne kesktee. Pange YouTuberid samasse ruumi, kus on publik, aga eraldage ära. Nagu tehti esimene aasta, aga kõik oli cramped up ja mingid kuradi kott toolid ja see oli veits nagu nope. See aasta oli parem, aga kuidagi liiga kaugel, väga suur disconnect oli justkui nagu. No just, et teekond oleks lühem. Ja palun tehke selge teekond, kus kohast võitja peab nagu kõndima. Et õhtujuht ei peaks kriiskama mikrisse, et ära astu leedi peale.
sellepärast et see ei ole nagu ilus, see ei ole, noh, see ei jäta ilusat muljet, see ei jäta professionaalset muljet, kui sa pead siukest asja ütlema laval. See on hea, et ta seda ütles, ta oleks leedi ära lõhkunud, oleks pidanud kinni maksma, aga seda ei peaks ütlema, sest et peaks olema väga selge, kus kohast nagu liikuda. Proov, siis seda ma rääkisin, et põhimõtteliselt muidu on kõik nagu hästi. Mõned kritiseerisid seda sponsorluse asja, et väga palju üle sponsorite videosid, aga ma ütlen päris aus, et ilma sponsorite, et ei saa sellist üritust üldse korraldada. Et jah. Ja tegelikult, mis on avalik info ikkagi, peaks olema, on see, et üritus toimus kinos Kosmos ja pool saali oli tühi. Leidke viis, kuidas laiendada, siis ma ei saa öelda, et turundage paremini ja sellepärast, et turundus on väga keeruline, aga võibolla aitaks see, kui esiteks võimaluse korral lasta pilet hinda alla ja sest, et see üritus peaks tulema, ma ei tea, võibolla ma olen liiga nagu sots, aga mina leian seda, et see peaks olema see üritus, millega Greatly nagu väga kasumit teenib. See peaks olema see üritus, millega Greatly peaks jääma vähemalt nulli. Sellepärast, et see üritus ei ole tegelikult Greatlyle, vaid see üritus on sisuloojatele. Ja see on neile mõeldud üritus. Et minu arust nagu, sealt võiks nagu see välja paista. Et kui on võimalik piletid enda alla lasta, siis see peaks võimalik olema. Küll, et tulevad vanemad inimesed ka, sellepärast, et noored lapsed lunivad emalt isalt 20 euro välja küll. Ma tahan minna, saad aru ema, ma situn põrandele, kui see lubab mul minna. Aga vanem inimene ei hakka ise põrandele situma, kui tal raha ei ole, et minna, eks ole. Aga noh, see on muidugi, see on selline asja, seda, noh, ma ei tea, võibolla tõesti ei ole võimalik piletid teha odavamaks. See on täiesti võimalik. Rendid ja asjad on ju kallid, eks ole. Aga... Et ühesõnaga pool saali oli tühi, et noh, see on asi, mille suunas nagu mõelda. Ja siit tuleb minu järgmine mõte, et see Playnupu üritus tegelikult võibolla teha see sisukamaks. Meil on see mingi Eesti YouTuberite live, mis on üritus. How about, et Playnup oles see sama üritus? Et me teeme see ürituse, üritus hakkab kell 12 ja seal on kella 12, kas 2 või 3 või 4, ma ei tea. On meet and greet, kus kohas on igal YouTuberil on tehtud mingi oma nurk või mingitel YouTuberitel on omad nurgad, eks ole, ma ei tea, Alli, Klapins, Willing, mingid on, noh, Willing on vaevalt, Willing on alati reisil, on kuskil oma nurgas, eks ole, on meet and greet, annavad autogramme, teevad pilte, mida iganes, mingid siuksed asjad, et kuskil nurgas müüakse mörtsi, inimene saab osta mörtsi, saab osta Martini Alliku särgi, minna sellega Alliku juurde, Allik viskab markeriga autogrammi peale, teeb pildi. Noh, mingid siuksed meet and greet'i moodi asjad. Ja siis mingi 2-3-4 tundi siukest asja ja siis minnakse Playnupule, siis tuleb see kaala osa nagu. Ja pärast kaala osa siis lähevad koju või teeme mingisuguse asja veel. Noh, et teha see asja natukene sisukamaks. Ja kuidas saada inimesi rohkem on see, minu arust nüüd, kus Greatly on näidanud, et me on avatud platform, me tunnustame istoprotsenti, me tunnustame sarjo TV-d, siis minu arust on nüüd aeg selleks, ma ütlen selle kohta post Playnup 2 era, et tuleme vastu kõikidele sisuloojatele ja mida võiks nagu Greatly teha, mõelge, kas teil on see finansiliselt võimalik. Aidake kõikidel Eesti sisuloojatel mertsi müüa. Ehk siis mina ütlen näiteks disainid mingisuguse, teen särgi disaini, ütlen, tahan siukest asja särgi peale, saadan selle Greatlyle, Greatly vaatab üle, ütleb, kuule, siin on nogu pilt peal, et that is not okay. Ja siis ma ütlen, selge, okei, okay, ma teen selle ümber. Ja saadan uue disaini, see läheb läbi ja siis mis värvi särke ma tahan kõike seda värki. Ja kogu selle müügi osaga, produktsiooni müügi osaga tegeleks Greatly särkide tootmisel, eks ole. Ja mina saan katti ja Greatly saab katti. Ehk siis, kui keegi tahab osta minu mörtsi, ma lasen Greatly endale mörtsi teha.
ja ma ise ei tegele sellega absoluutselt, põhimõtteliselt nii palju, kui ma saadan disainid ja asjad. Mina saan katti, Greatly saab katti. See on hea viis vastu tulla selles mõttes ka, et noh, näiteks Isto ja Sari ju tahavad ka oma merchi müüa. Tavai, Greatly, ma tahan, et mul oleks tassid, pastakad ja teesärgid. Inimesed saavad play nupul neid osta ja siis minna oma selle sisu looja juurde, et Greatly võiks leida selle viisi, kuidas ühendada kõik Eesti YouTuberid, kõik Eesti sotsiaalmeedikud, nagu parameedikud, sotsiaalmeedikud, kõik nagu neid hallata võimalusel. Sest ma ei taha nagu muin olla, aga nagu raha vedeleb põrandal. Korjakese ülesse, selles mõttes. Et siin võibolla on see, et mina leian, et võibolla 100% on praegu see hetk, kus kohas ta toodab nii tugevalt oma brändi, et võibolla ta hakkab ise oma mörtsi müüma, eks ole teine asi. Aga mina leian seda, et läbi Greatly mingit mörtsi müüa, see ei oleks häbi asi nii Greatlyle kui nagu mörtsi müüjale endale. Nagu minu arust ei ole seal nagu vahet, sest eriti võttes arvesse, kui YouTuber ise saab katti ka, et siis nagu ostja ju toetab ka YouTuberit, et miks nagu mitte. Võibolla seal on mingisugused legaalsed probleemid vahel, ma ei tea, aga minu arust see on asi, mille peale mõelda. Jälle viis, kui Greatly näitab, et need me müüme kuradi Sarijo kuradi särke, siis tõenäoliselt on Sarijo vaatajad suurema tõenäosusega ka tulemas Playnupu üritusele. No. Mis läks minu arust väga nihu oli see tussisööjate asi. Ma ei tea, kuidas see võimalik on, et saalis on 10-aastased ja siis, okei, okay, tussi sõjad see nimi, okei, okay. Aga see interviu viites väga tugevalt sellele, et publiku tunnetust ei ole, minu arust. Sa ei saa 10-aastastele lastele rääkida tussi söömisest. No me sööme tussi ja kõik, et minu arust see oli nagu, kui see oli nali, siis minu arust oli see sit nali. Selles mõttes, Mikael Mema on mul tuttav inimene selles mõttes, et ma üritan talle nüüd bussi alla lükata ka midagi sellist, aga minu arust see oli nagu väga tugev dissonants oli nagu esineja ja publiku vahel, et see oli nagu jarring, muidugi noh, ma räägin nüüd seda ka, et ma vaatasin järgi seda Playnupu, sest et ma läksin enne 4 natukene ära, ma läksin köögi võttele, et ma lõpuni ise koha peale ei olnud. Aga teate, tänan nominatsioonide eest ja kõige eest ja minu arust siit on aeg nüüd ainult saab edasi minna ja ainult paremaks. Ma loodan, et korraldustiimil on järgmiseks aastaks mingisugused mõtted olemas. Aga aitäh, see rämbel on läbi 20 minutit, kuredi uprašneenia, tavai, tšau!